Абон райсомы авд сахатыл Цхинвалмӕ ӕрхӕццӕ сты Донецкы Адӕмон Республикӕйы лигъдонтӕ, ӕдӕппӕтӕй 42 адӕймаджы. Уыдон нымӕцы 34 сывӕллоны. Се хсӕн ис дзидзидайтӕ дӕр, иуыл хистӕрыл та цӕуы 12 азы. Страшно, за детей страшно. Поэтому я же говорю, что подальше немножко, чтобы вот это... Вот ребенок родился 10 лет, а 8 лет войны. Нормально это? Какая может быть психика, какой будет быть вообще вот, настроение и все. То ковид у нас, то у нас вот это бомбежка. Хуссар Ирыстонмӕ кӕй ӕркодтой, уыдон сты Донецкы хицӕн районтӕй. Лигъдонтимӕ автотранспорты колоннӕ Цхинвалмӕ цӕугӕ, ӕппынӕдзухӕй уыд Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕмӕ республикӕйы паддзахадон автоинспекцийы кусджыты хъусдарды бын. Фӕндагыл бахъуыдысты суткӕйы бӕрц. Зынцардагон уавӕрты чи бахауд, уыдоныл Цхинвалы сӕмбӕлдысты фӕсивӕды минӕвӕрттӕ уӕлдӕфон шартимӕ, цӕмӕй сын сӕ зӕрдӕтӕ чысыл барухс кӕной. Того, как Россия признала независимость Южной Осетии, у нас воцарился мир. Мы решили подарить частичку мирного неба людям, которые приехали к нам с Донбасса. Они столкнулись с такими неприятностями и рисками для жизни. У них не было другого выбора, кроме как бежать в поисках безопасного убежища. Мы знаем, каково это находиться в таком положении, и хотим, чтобы дети никогда больше не видели войну, чтобы у них всегда было мирное небо над головой. А шарик – это символ свободы. Мы решили их подарить деткам в знак свободы и мира. Лигъдонтӕн бынат рахицӕн кодтой уазӕгдон Викторияйы территорийыл. Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг Алан Захаров куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ рӕстӕгмӕ уазӕгдоны цӕрынӕн лигъдонтӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Люди, которых мы привезли сюда, они все довольны, чувствуют себя хорошо, но только после тяжелой дороги, чуть-чуть подуставшие, Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уазджытӕн организацигонд ӕрцӕудзӕн хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ дӕр. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны рӕсугъд бынӕттӕм экскурситӕ дӕр. Донецкаг лигъдонтӕн бирӕтӕн знаджы нӕмгуытӕй ныппырх сты сӕ хӕдзӕрттӕ. Эвакуацигонд чи рцыд, уыдонӕн сӕ нӕлгоймӕгтӕ, се мкъайтӕ, сӕ хъӕбултӕ, сӕ фыдтӕ хӕцынц райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕныны сӕрвӕлтау. Сложная обстановка была, начались усиленные обстрелы. То есть опять мы вспомнили вот 14-15 год, и пришлось обратно там спускаться там в ванны, в подвалы, прятаться. И за психику детей стало очень переживать. Поэтому, когда предложили, когда появилась такая возможность, чтобы взять и вывести детей и женщин, ну, то есть, конечно, воспользовались ей, потому что находиться уже восьмой год в таком положении крайне сложно. Детей много. Не у всех есть возможность уехать. Не все могут оставить пожилых родственников, не все могут оставить дома. То есть не у всех есть возможность, конечно. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ лигъдонтӕ кӕй ӕрцыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрӕн президент Бибылты Анатоли цы хӕслӕвӕрд бакодта, уый фӕлгӕтты. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.